Anna Hosta. Ní dám go dúg mar an daoine seanstún in óbhagus fiú túsna bliana, so tá sé go húnta go bheith arnais mar club sínsir ríist tamil fada bhí mar sínsir tásúil go bhana bhí an ná feag rank blianta, so. Oh my goodness sé, Hamid nótáil fad, bhí sé sin thbáil. Bheith an Sprinter National sa club le cúnamh dé. Bhí anna bhór fad, as bhí na héine ag gimmart nótála fad. Ó tús go deireadh bhí absolútely go húntaach. Bailó dhéar na leid fad agus furin banna síocht chuma. Bhí sé aus. Ó Mohimid Anna bha a míad fnacht leis an lása le Anna Hamill. Éon lá go mhain tú craobhann chúnta stigad rálaí ó scór de chlua féin de chuid féin agus an clí go Ninamara agus an clí go de Spáinabar, crí agus spirid. Is lá dar saoil leis bhfuil bhíon ghairteach bhí mar báit a chrócaigh ab siar blianta agus gréibh sin sin peile na héan a chatsúna bhfuil 6 grád idir bheánach. Grád anna jaacad ar fada sethe ach nuair chin tú an comór agus an céileúra atá an sá. Anna bhbliain ar fad a gcuine ráláid na cortíonachta fosa an chléise a bhóta. Mar réisiúnta ciúnéad fósaing for David cúpla scóúntaach san nach níú chu méid mead cóciún sin riamh rilí so chuid réisiúnta sásta í fan ag an forin banistíochta go clubbar seach láile ní bróise so éon lá ó brí sé tócha mí dé so ná haid Anna Hosta. Bhí ard chuir fada go brín ó bhí lí mór an glíáin fuair sé is dólam céiréal fá faointe agus faointe leis na buinte ar fad chuir sé sin le linn agus chuir sé leis an bun foch agus fumar isteach go lethom agus bhí go mé miste gunine na glí agus goach mórrán é díanamh tána le ach ó chobric na héine bhí na héine na bhirta nó héine na bhir. Tá go féine ón méilteach agus iad a puc léimiigh le háid agus ní raibhí ag íad in éach an bliana.